Keset tuulist merd oli ühes kohas pisike saar. Ümber saare seisid igas kandis teravad kivid ja veealused salakarid. Nende vahel pahises ja vahutas vesi. Saarel kasvasid kõverad ja haralised männid. Männikualune oli täis mustikavarsi, lagedatel kohtadel kasvasid aga teravate okastega kibuvitsapõõsad. Saare randa kivide vahele tegid merelinnud oma pesad. Peale lindude elas saarel veel ainult kunksmoor. Kunksmoor oli pikk luine vanaait, kelle juuksed olid alati sakris ja kasimata nagu harakapesa. Kunksmoor oli siin eluaeg elanud. Ta sõi kibuvitsa, marju ja mustikaid. Kui tuju tuli, siis püüdis mõne kalakese ka. Vahel sügiseti maitses ta ka mõnd ilusamat seent, mis metsa all silma hakkas. Keset saart kasvas sitke juure peal üks õige pikkade kõverate okstega mänd. Selle männi okste vahele oli kinnitatud kunksmoori maja ja et tuuled seda elamist merele ei pühiks, olid 3 maja nurga külge seotud suured kivimürakad. 4. nurga küljes oli veel tohutu vanaaegne imelikute ilustustega ankur. Hirmsad sügistormid tõstsid kõigest hoolimata ikkagi vahel maja kõrgele õhku, aga kivid ning angur hoidsid ta paigal, nii et ta pärast jälle kenasti oma koha peale tagasi vajus. Maja räästa alused oli alati täis maarohukimpusid, seeni, käsnasid ja samblatuuste, mis olid sinna kuivama pandud. Sedaviisi paistis seal maja männiokste kaisus suure sasise linnupesa moodi. Seest oli aga ta kabe ja kena. Akende ees rippusid sinise merevärvi kardinad. Põrandat kattis pehme valge vaip nagu kogutav merevaht. Riiulid ja kapid olid täis igasuguseid imelikke asju, mida merelained pärast stormi randa olid uhtunud. Muist neist asjadest olid pärit hukkunud laevadelt, muist sügavalt pimedast merepõhjast. Kõige mõnusam asi kunksmoori majas oli aga suur laia suuga kolle, kus külma ilmaga hõõgusid männikäbisööd. Siin keetis kunksmoor punasest vasest katla sees oma nõiarohtusid, sest see kunksmoor oli tegelikult nõid oma nõida rohtude ja kunstidega, oskas ta arstida igasuguseid haigusi ja tõbesid, ta oskas neid ka kaelaks saata. Taimi oma rohtude pruulimiseks käis kunksmoor korjamas suurelt maalt metsadelt ja aasadelt, soodest ja rabadest. Üle mere sõitis ta suure kollase õhupalliga, mis kõrgel taeva all lennates oli väga täis kuumoodi. Parema meelega rändas kunksmoor pimedatel öödel, kui päris kuud taevas ei olnud, sest siis ei pannud teda keegi tähele. Ei ole hea, kui nõiamoorid liiga silma torkavad, arvas kunksmoor. Sellest on tulnud alati ainult koledat pahandust. Ühel kottpimedal ööl oli kunksmoor jälle teel. Ta kotid olid nopitud täis igasuguseid kaunu ja kasvusid, punki ja juurikaid, nii et moor oli koti all lookas kui Kreeka ee. Merel oli tõusnud torm, vihma kallas nagu toobrist ja kunksmoor sai kiiresti läbi märjaks. Tuul oli nii tugev, et puhus kunksmoori sirgeks, kui ta oma taimed seljatäiega kaldale jõudis. Moorile see meeldis, ta hakkas mõnusasti naeru kihistama. Tuuled passisid talle hästi. Kui ta tormiga väljas oli, tõusis ta tuju ikka nii, et võttis laulu lahti. Kunksmooril oli kile ja kähisev hääl. Selle eest oli hääl aga hästi vali ja moor armastas väga lorilaule. Nii see kunksmoor hakkas siis tuulega koos ümisema. Ümin muudkui paisus ja varsti huilgas moor kõigest kõrist rumalaid laule. Kalpsas veel kivide vahel tantsugi juurde. Toredas tujus puhus ta oma õhupalli täis.
tuul tahtis mitu korda seda tal käest ära rebida ja mässavasse pimedusse kanta, kuid kunksmoor lõi küüned ja hambad palli sisse ja tõusis peagi koos oma kottidega õhku. Oli seal mere kohal alles mõll. Taevas sadas vett ja meri pildus laineid üles kuni kunksmoorini välja. Tuul pillutas pallikest sinna-tänna ja kunksmoor oli mitmel korral juba pahustustesse, voogudesse pudenemas. Ta hoidis aga käte ning jalgadega kõvasti pallist kinni ja ajas ise veel laulujoru. Nii kangesti meeldis talle pöörane õhusõit. Varsti hakkas saar paistma. Pall kihutas kange hooga aina edasi. Kinni pidada polnud üldse enam võimalik. Vaene kunksmoorike, kiljus kunksmoor, kas kodu jääbki sul nägemata? Ta hakkas sikutama ja rebima igasuguseid löörikesi, millega õhupalli juhtida sai. Need olid aga ammu tuule käes sassi läinud. Pall oli täiesti maruvallas. Torm kandis seda juba saarest üle Ulgumerele. Viimases hädas lõi kunksmoor küüned õhupalli sisse ja hakkas seda lõhki rebima. Pall plaksatas paugu pealt puruks ja kunksmoor sadas kõige oma kottidega käpuli kivide vahele maha. Kunksmoor alla, kotid talle otsa ja palliräbad veel kõige peale. Teravad kivid rüüstasid moori hirmsasti ära, nii et ta esiotsa natuke aega lausa oimetu oli. Kui oid tagasi tuli, katsus moor kõigepealt oma lunud kondid järele. Kõik olid terved. Oli see küll alles õnnelik maandumine, rõõmustas moor ja hakkas oma kodinaid kokku korjama. Äkki kiljatas ta kohkunult. Kunksmoorike, sul ei ole enam tarkuse hammast. Ta haaras luidrate kätega oma sassi peast kinni ja hakkas seda meeletult raputama. Tarkuse hammas oli kadunud, mis kadunud. Juudalik kudes lahti purunud ja kruusa keskele pudenenud. Moor pistis ulguma. Ta viskus kummuli maha ja hakkas pimedas käsi kaudu ringi kobama. Hambasuurusi kivikesi oli liiva sees palju ja mitu korda mõtles kunksmoor juba, et tal ongi kadunud tarkuse hammas käes. Kui ta aga arvatava hamba suhu pistis, osutus see ikka lihtsaks kruusakiviks, mis kadunud kihva asemele põrmugi ei passinud. Pikkamisi valgeks minema ja varsti pääsesid kunksmoori silmad seletama. Nüüd ta sai kukkumise jälje järgi aru. Ta oli kogu aeg jalutsis, liivad rehitsenud, peaga oli ta kukkunud hoopis vastu nurgelist raudkivi lahmakat. Jauh õnne, sealsamas kivi peal säras ka kunksmoori kallis tarkuse hammas. Kärmelt pistis kunksmoor selle jälle oma kohale tagasi ja vaatas nüüd rõõmsas rahus ringi. Torm mõllas endise jõuga edasi. Pahinal paiskusid lained vastu rannakive. Peeses merekõntsa seas põõles laudu ja pilpaid ja mitmesugust puruks pekstud laevakraami. Laev kari, ütles kunksmooril seda silmitseses. Ongi käes, ma teadsin, et see tuleb. Kunksmoor astus mässavasse vette ja hakkas kivide vahel üles-alla kulpiva risuregu seas ringi kahlama. Ta otsis midagi. Aeg-ajalt virutas laine ta hirmsa jõuga vastu mõnd teravat rahnu, kuid kunksmoor ei teinud sellest välja. Tal oli muud mõttes. Siis sööstis äkitselt pilveräbalate vahel alla kajakase lõi karjudes küüned kunksmoorile õlga. Noh, ütles kunksmoor talle heldinult.
miks nii ägedalt, mu kallis, tiibatega vehkides seadis kajakased kunksmoorile õlale istuma. Kunksmoor silitas ta sulgi. Mul hakkas juba sinu pärast mure, ütles ta. Kus sa mul oled olnud? Kajakas keeldus vastuseks kunksmoor asus edasi rühkima kajakas õlal. Ta sumes ikka kaugemale avamere poole. Vesi ulatus talle juba rinnuni ja lained pessid alatihti üle pea. Moori sassis juuksed, läks kõntsa ja mererohtu täis, aga ikka ei näinud kunksmoor seda, mida otsis. Noh, pomises ta. Siin peaks ta küll juba olema. Vesi läks üha sügavamaks. Kunksmoor hakkas ujuma, kajakas tõusis õhku ja lendas madalas moori pea kohal kaasa. Otsi, mu kallis, ütles talle kunksmoor, kuid kajakas ainult karjus ja peksles tiibadega, et tormi hiilides tasakaalu säilitada. Eemal kivide vahel oli koht, kus lained erilise jõuga mössasid ja mürisesid, nii et vesi tuiskas ümberringi. Kunksmoor võttis suuna sinnapoole. Vaevaga hakkas ta ühele libedale kivile ronima. Mitu korda tõmbasid lained moori vette tagasi. Nüüd lõpuks siiski üles ja tõusis isegi püsti. Tuul peksas ta märga seeliku saba laginal ümber säärte ja vahused pritsmed lõid vastu silmi. Kunksmoor tõstis käed silmadele kaitseks ja vaatas ringi ja siis nägi ta vees välkamates sinist riiet kultressid peal. Välkiirelt karkas kunksmoor uuesti vette ja sirutas oma pikad luised käed välja, et riidest kinni haarata. Tule, kullake, ütles ta ja tõmbas. See oli päevitanud näoga meremees seesama, keda kunksmoor just otsiski. Kunksmoor haaras ta juuksed pidi pihku ja hakkas tagasi kalda poole ujuma. Kallas oli kaugele jäänud ja kunksmoor tormiga võideldes ära väsinud. Vee edenes õige aeglaselt. Kajakas lendas nendega kaasa, kord tõustes, kord uuesti madalamale laskudes. Lõpuks jõudsid nad kalda ligi ja kunksmoor vedas meremehe rannaliivale. Pooleldi lohistades terist ja tassis ta meremehe oma majja ja tegi kiiresti tule koldesse. Meremehe lood olid juba õige halvad. Ta lamas liikumatult kolde ees vaibal. Tulepaistel oli näha, et ta oli maru käes hirmsasti viga saanud. Pea oli lõhki ja nägu valge kui lubi. Meremehe viimane tunnike oli ilmselt juba tükk aega tagasi mööda jõudnud. Kunksmoor valis kiiresti rohukippudest kõõrsi ja kakraid ning viskas need katlasse. Vesi tõusis kihinal keema. Pomisedes liikutas kunksmoor keedust kulbiga, maitses, rimpsutas nägu ja sülitas leeme suutäie tulle. Tuli särtsatas ja värvus roheliseks. Siis kallas kunksmoor aurua joogikruusi ja valas meremehele suhu. Niipea kui nõiajook keelele sai, oli mees maast lahti. Sa poiss, karjatas ta ja karkas otse lakke. Kui ta uuesti maast tagasi oli, tuli talle kohe laevahukk meelde. Ta vaatas ringi, silmitses löömavat tuld ja kolde ees kükitavat kunksmoori. Moori sasi peast ja õlgadel ripnesid veel arduud tordid ja vett. Juuksed ja riided tilkusid vett. Tuli oli ikka veel roheline ja kogu ruum rohetas selle valguse käes. Kas ma olen nüüd meremeeste põgus, küsis meremees ettevaatlikult. Kui ma õigesti mäletan, peaksin ma hukkunud olema. Just seda sa mul kogu aeg olidki, ütles kunksmoor. Aga praegu äratasin ma su ellu tagasi.
ja selle peale on mu kodu sinu meelest põrgu. Meremehel oli väga piinlik ja ta hakkas vabandama. Ma poleks uskunud, et tulen tormiga treeninud nii kaugele, et jälle maa vastas on. Mäletan, et laev läks põhja karidel keset merd, kust kallas kaugele jäi. Teised mehed pääsesid paati, aga mind viskas laine üle parda. Jah, ma tean, ütles Kunksmoor. Seepärast ma sind otsima läksingi. Nägin sind möödunud reedel seal kivide vahel. Möödunud reedel, imestas meremees. Möödunud reedel olime Amsterdamis. Sa ei saanud mind siin näha või ei saanud, ütles Kunksmoor. Itsitades ja meremehel hakkas köhe. Ütle vähemalt, kus ma praegu olen, küsis ta, püüdes kõigest väest vapraks poisiks jääda. Pool milli sealt, kus su laev põhja läks, vastas Kunksmoor. Minu saarel ei ole võimalik, vastas meremees. Siin läheduses ei ole ühtegi saart. Isegi nii suurt mitte, kuhu kajakas pesa võiks teha. Ma olen mitmes merekoolis õppinud ja pärast seda on kõik maailma mered läbi sõitnud. Mina tean, sellist saart ei ole olemas. Ja, ütles Kunksmoor. Kõiki võõramaa asju tuntakse, seda aga, mis on oma kodu lähedal, ei pane keegi tähele. Kui sinu vanaisagi veel sündinud ei olnud, oli see saarel kõigil salaja teada ja nii mõnigi sai siit viimases hädas rohtu ja lohtu. Kunksmoor keeras meremehele selja ja hakkas toast välitama. Meremees tahtis püsti tõusta, kuid ta keha ei kuulanud sõna. Mis see tähendab, küsis ta ehmunult. Laev läks su alt põhja, vastas Kunksmoor. Eks sinagi saanud üheke viga. Lood ja kondid olid katki, maksad ja neerutsegi. Mul valutab pea, ütles meremees. Või valutab, ütles Kunksmoor. Enesel pole poolt pead ollagi. Suure vaevaga tõstis meremees käe ja tõmbas õige aeglaselt üle pea. Pool pead olid kadunud, siis ma olen ju ikkagi surnud. Sellise peavigastusega oli surm silmakülgne, karjetas ta kohkunult. Uss, ütles Kunksmoor, sa pead vagusi lamama. Kutsu mulle siis vähemalt arst, palus meremees. Minu saarel arstin mina, vastas Kunksmoor. Ta pani meremehe voodisse ja andis talle tilku. Kas sa mu murtud luid lahasse ei seogi? Küsis meremees. Ei, ütles Kunksmoor. Seda viga olen ma alati tilkadega rävinud. Meremees jäi väga murelikuks, ent ta ei julgenud enam Kunksmoorile midagi öelda. Kuigi ta püüdis seda varjata, oli tal ometi Kunksmoori ees hirm. Kunksmoor aga oskas väga hästi ta mõtteid lugeda. Inimesed on imelikud, ütles ta kajakale ja silustas assis sulgi. Kui midagi tehakse teisiti, kui nad on harjunud, siis see on nende meelest kohe valesti ja paha. Kajakas ei vastanud, sest ta oli ju ikkagi ainult lind. Järgmisel päeval tundis meremees ennast juba palju paremini. Kunksmoor andis talle 3 korda päevas tilku ja varsti oli meremees täiesti terve. Ta tõusis üles ja läks mööda tuppa kõndima. Peegli ees jäi ta seisma ja hakkas ennast sihtima. Oh sa tont, mul on nüüd ju pooled juuksed mustad peas, jätas ta pead katsudes. Kunksmoor tuli lähemale ja vaatas teda uurivalt. Jah, ütles ta, vahel juhtub ikka mõni pisike äpardus ka, ole sa kui ettevaatlik tahes. Kui soovid, võin ma kõik su juuksed mustaks värvida. Kas heledaks tagasi ei anna, küsis meremees. Kunksmoor ehitas olgu. Noh, kui sa just tahad, siis võib ka heledaks. Aga ma ütlen, et mustad juuksed hakkavad sulle palju paremini. Meremees tahtis siis endist juuksevärvi tagasi saada. Kunksmoor laskis tal suure katla vett täis kanda ja ajas selle keema. Siis viskas ta torisedes katlasse peotäie mingit valget pulbrit, mida ta enne
alles tagasi otsis. kui vesi veidi jahtunud oli, ütles ta, et meremees võib sellega pead pesta, kui tahab. meremees pesi pead ja tuttas siis uuesti peegli juurde. Juuksed olidki nagu enne, kuid midagi oli siiski teisiti. kogu meremehe pea helkis ja säras vahedas nimbuses. Heldeke, hüüatas meremees. kas mu pea jääbki nüüd särama nagu küünal? Konksmoor sai vihaseks. mitte millegagi ei ole sa rahul. vanasti andsid inimesed ei tea mis, aga niisugust püha paistet ümber pea saada. ma pole ju mõni imetegija, püha kurtis meremees. või nii, sa tõusid ometi surnust üles. kas see pole siis ime? kuhu ma niisuguse imeilmutusega lähen? mu sõbrad hakkavad mind naerma. noh, olgu, ütles Konksmoor. mine küüri rannas pead peenikese liivaga. küll see sul püha paist ära võtab. meremees jooksis ummisjalu välja ja tuttas randa. ta kahmas kamalud veeld liiva täis ja lühkis ning küüris pead, kuni see päris hellaks ja marjanäoliseks jäi. siis tuli ta tagasi ja vaatas peeglisse. nimbus oli peaaegu täiesti maha nühitud. kes ei teadnud vaadata, poleks enam midagi aru saanud. meremees jäi rahule. kui see polnuks olnud midagi mina ise, kes niisugustest surmavatest vigastustest ja tilkadega võtmisega paranes, siis ma seda küll ei usuks. arstid oleksid mulle vähemasti 7 rasket operatsiooni teinud ja sedagi vaid tingimusel, et ma oleksin algusest peale elus olnud, rääkis ta. ütles Konksmoor kaldlikult mõis sedagi, mida ta oma silmaga näeb. Endal polnud suju õiget viga. kõik ihuliikmed olid enam-vähem alles. Oleks midagi tõsist puudu olnud, siis poleks me vahest nii lihtsalt toime tulnud. meremees tahtis nüüd kohe hakata koju minema. Vii mind paadiga üle, palustab. kodused muretsevad. aga Konksmoor ütles, et tal paati ei olegi. millega sa siis suurele maale pääsed, imestas meremees. kuidas sa suudad siin maailmas nii ära lõigatuna elada? sa küsid rumalasti, ütles Konksmoor. see on minu kodu, ma ei suudaks elada seal maailmas oma kodust ära lõigatuna. aga kas sa siis vahel autoga sõita ei taha? või värvilised televiisori saateid vaadata? ei tea, seni pole igatahes hoolinud. kas mina pean siis ka nüüd siia jääma? küsis meremees nukralt. või eks saan mina siiski midagi koju? eks näeb, kui mu õhupallist saab veel asja. siis viin sulle, ütles Konksmoor ja hakkas kohe nõelale niiti taha panema. õhupall oli koledasti katki kerisenud. lisaks veel sassis ja pussis ja märg ja liivane. nöörid muist sõlmes, muist katkenud, muist hoopis kadunud. palliga tuli kõvasti tööd teha. mooril katkes päris mitu korda kannatus ja ta viskas nõela ja niidi nurka. meremees oli visanud asja juures ja sai moorigi iga kord töösse tagasi. lõpuks oli õhupall terve, lappimisest ja nõelumisest kirju kui pühade muna. nüüd oli veel vaja pimedat tööd. Konksmoor ja meremees istusid maja ette kibuvitsa roosi pöösaste vahele maha ja hakkasid ootama. päike paistis soojalt ja roosiõied lõhnasid magusasti. kuule, Konksmoor, ütle, miks sa mind õieti päästma hakkasid? küsis meremees mõnusasti juurde esitades. surm oli sinu endale ära märkinud, vastas Konksmoor. mulle sai see teada, aga minuga oli nii, et kui ma jaole saan, siis ma pean surma käest ohvri ära kiskuma. sedasi ma saan aru, et ma olen veel olemas. kui ma poleks sind päästnud, oleks see mulle raskelt südame peale jäänud, nii et ma poleks enam kuskil saanud olla. aegamisi hakkasid varjud pikemaks venima.
varsti jõudis kätte suveõhtu, õhtust sai öö ja Kunksmoor viis meremehed Ruubaliga teisele kaldale. Kui Kunksmoor uuesti koju tagasi jõudis, hakkasid tal üle keha külmavärinad käima. Hädedad, et külahood panid ta vappuma, nina oli kinni, kui paistes. Lendva lõi talle selga voolmed põkkõhtu. Ristluudes pistis kui noaga, pea ringi, jalad värisesid ja palavik raputas võõra joaga. Vaene Kunksmoorike on sind selle tormiga alles külm läbi tõmbanud, lõdises Kunksmoor vaimustusega. Ta hakkas voodis seadma. Kuna tal oli plaanis pikemat aega haige olla ja haiguses kõigelt mõnu tunda, pani ta puhtad linad ja otsis välja uue udusuleteki. Voodi kõrvale kuhjas ta suure virna taskurätikuid ja sarjatäie kraadiklaase. Kui Kunksmooril oli kõrge palavik, ei raatsinud ta kraadi kunagi alla lüüa ja pidi seepärast võtma kogu aeg uue kraadiklaasi. Haiguse ajal kraadis ta ennast vahet pidamata. See just see haiguse mõnu oli. Kraadiklaasid paremate pallavikutega pani ta pärast ühte eraldi suplisse ja vaatas neid vahetevahel õhtuti teed juues. Rohtu võtta ta täna õhtul veel ei raatsinud. Kunksmooril olid väga tõhusad rohud ja kui ta neid võtnud oleks ta haigusest niiviisi hommikuks midagi jähne. Siis keetis ta endale kuuma kibuvitsateed marjateed meega, kuid ei hakanud ka seda jooma, et mitte haiguse iluksat käiku ära rikkuda. Ta pani tee niisama voodi kõrvale lauale, et kõik oleks nagu kord ja kohus. Kunksmoorile nimelt meeldis kohutavalt haige olla. Ta heidis voodisse ja pani endale kraadi. Palaviku oli üle 40, et kraadiklaas enam ei näidanud. Kunksmoor higistas ja külmetas korraga. Oksa vaene Kunksmoorike, küll on sul kõrge palavik, ütles ta magusa murega. Tal oli väga tore olla. Vahet pidamata lägastas ta raske valusa kõha käes. Oksa vaene Kunksmoorike kögises moorvängudes, on sul alles puuslapp peal. Köha on küll väga huvitav, ent hakkas tüka peale kõvasti kurnama. Kunksmooril oli ääretult kahju sellest erakordsest võhast loobuda, kuid lõpuks ei pidanud täna vastu ja tegi endale rohutööd. Ta proovis üht ammumõeldud segu, mida ta veel polnud katsetanud. Moor pani teesse soomündi, pealseid ja konnamündi kasvusid, pimperneli juurt ja möökavilla, part angerpüssi õisi ja veel näputäie tiimeoni, lukemata pungi. Sellest sai kange ja kibe jook, mis võttis silmist vee välja ja pükkis köha kui käega ära. Aga eks pimpernel ajas higistama ja ähvardas palaviku alla tõmmata. Möökavillad võtsid voolmed ära. Tiime on nii vähe, kui seda pandigi. Põletas lendva minema ja angerpuss lõi kurgu lahti. Kunksmoor pärast tekib peal ja lükkas aknad pärani, et palavik alla ei langeks. Nohugi oli veel ilusti kallal. Tuletõmbus andis sellele uut hoogu, nii et nina jooksis kui mahlakask taskuräti tagavara. Aina vähenes. Nüüd, kus köha enam ei seganud, kõlas iga äevastus puhtalt kui pasunakoor. Oksa vaene Kunksmoorike, ütles Kunksmoor rõõmsa õhinaga. See nohu siin viib. Ta avastas ja tuutsus, mis jaksast. Paha oli ainult see, et nina läks suurest pühkimisest alguses valusaks. Seejärel päris villi ja verele. Pealegi torkas Kunksmoorile äkitselt pähe, et kõik need mustad taskurätikud tahavad jälle pesta. Ta aukas sügavalt, ronis voodist välja ja nuuskas nohu vastu peotäie 9 mehe rohu pulbeid sisse. Muidugi oli nohu kole läinud.
nuta või naera, aga ka ristluust sai pulbrist kergendust. Palavik oli siiski veel alles. See oli tõeliselt tore kõrge palavik tugevate külmavärinate ja neriva. Punksmoor otsustas, et selle palaviku käes ta vähemasti sonib paraja jao. Vaene punksmoor. Kas sinuga on lood tõesti juba nii kaugel, et sa hakkad sonima? Ometi ei tahtnud sonimisest asja saada. Mõtted olid liiga klaarid. Punksmoor tuli jälle voodist välja ja võtsid parajad tropid tungal teratinktuuri sisse, et pead pöörasemaks ajama ja segast juttu rääkida. Aga ei tea, kas ta ajas tinktuurid palavikuga segi või mõngus tungal tera hoopis teisiti. Kui punksmoor oli arvanud, palavik hakkas kiiresti langema ja kondivalu andis järele. Noh, punksmoor, ütles moor pahaselt. Paistab, et sa hakkad pahanema.